Doripa, quae amica ludie est, amicam suam interrogat. Quis est amicus tuus? Amicus meus est natus. Estne vir Romanus? Non Romanus, sed Graecus est amicus meus. Habitatne Rome? Medus non Rome, sed prope Tusculum habitat. Quid est Tusculum? Tusculum est oppidum, in via Latina non procul a Roma. Medus, in villa prope Tusculum habitat. Villamne habet amicus tuus? Non medus, sed dominus eius habet villam. Ah, servus est amicus tuus. Meus amicus lepidus, non est servus. Pater eius villam habet, et maniam pecuniam. Medus bonus servus est, et bonus amicus, qui me solum amat. Amicus tuus Romam ad te non venit? Lydia non respondet. Quia? In villa multae sunt ancillae formose. Quid? Amicus tuus non solum te, sed etiam ancillam amat. Tace, Doripa! Intra! Medus ostium aperit et intrat. Salve mea Lydia. Ecce amicus tuus qui solus Romam ad te venit. Oh amice, salve! Medus laetus ad Lydiam adiet, et ei multa oscula dat. Lydia verbis et osculis medii delectatur. Ecce Doripa, saluta eam. Salve Doripa. Doripa medum salutat. Salve, serve. Medus Lydiam interrogat. Esne Doripa ancilla tua? Doripa non est ancilla, neque amicus eius servus est. Neque tuus amicus servus est, Lydia. Quid? Ubi est dominus tuus? Iulius in villa est, apud servos suos. Neque is iam meus dominus est. Lydia laeta se vertit ad Doripam. Audi, Doripa! Amicus meus iam servus non est. Neque ancilla est amica tua. Doripa irata per ostium exit. In via ante ostium videt Lepidum amicum suum. Lepidus autem Doripam non salutat, neque ab ea salutatur, nam is cum ancilla formosa in via ambulat. Lepidus ancillae osculum dat. Doripa discedit, in oculis eius lacrime sunt.